Naimbag nga rabi itayamin kakatsat at data yun ti may katlo a Domingo ti panagungar. Tida ito na santuan na misa, intay man ikarkaragan ti kararuan ni Mr. Alfredo Ballucanag. Kastamat nga tireti na santuan na misa, agyaman da Mr. and Mrs. Elmer Belmonte, kastamat ten ti panangikakaasi ti kararwa, panangikarkarara ti kararwa ni Gliceria B. Nolasco.
sakiti namin, ni Jesus isulit kaya inamay sa sakit kapyaw. Iti may saken may sa hintayami ni kantarak saken kapya pagyamanan ti ama ti ayat ken imbagna itinagan ti ama ken ti anak ken ti Espiritu Santo ti Apo adda kuma kada kayo. Iraman tayo pa iti kararag tayo, ti special intention ni Pamela Louie Havillonar, ti pagyaman ni Marichowa Evelyn Canay Teresita Duran, Sani Pakiran, ni Helen Mabasa, da Donato Kenratis Martin, ti speedy recovery ni Paul Malyari, kastam ti panay karkararag ti kararwa, da Alfredo Ballucanat ken Elena Gamalog. Kakabsat adda tayon ti maikatlo nga Domingo ti panagungar, namnamaen tayo nga daytoy ang panagungar, iso ti mangpaspasan to, iso ti mangpagpabilag kada tayo, kadagiti pakaupayan, kadagiti pakarigatan, namnamaen tayo adda ti panagungar. Iso daytoy ti panagungar ni Kristo, iso din ang pabilag kada tayo. Pagbabawyan tayo nga ro dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo o makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasi akin Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat,
Gloria iti Diyos, iti kangatwa, ket ito'y dagatapya. Kadagiti tattao na imbag ti banag, naknakenda. Itanu ket sikapulia Jesu Kristo, o bukton nanak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Kadagiti basbas bilobo, awaten kadayto arararawin sika sitotuka iti makannawan ti Ama. Iti kangatwan. Iya pusiksika iti kangatwan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kadi, tagragsak kami, gaputi pan nakapabaro, dagiti kararwami. Ket da kami amang ipaspasindayaw, ti pan nakaibilang mi nga anak mo. Patalgedam kadi, tinagloryaan to, apanagungar mi. Gapuken Apo Maiso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag, ken magipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon, nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Kinuna ni Pedro kadagiti tattao. Kakabsat nga Israelitat ti Dios da Abraham, Isaac ken Jacob. Ti Dios dagiti amma tayo, intan ukdan Jesus nga adipen na. Inyawat yu kadagiti agtuturay, ket di yu binigbig ti saklang ni Pilato.
Uray din kedengnan awayawayaan ni Jesus. Nasantuan kenalinteg ni Jesus, ngem diyo binigbig. Dinawat yu ket di awayawayaan ni Pilato, ti maysa mamapatay. Pinatay yu ti mangiturong kaday itattao iti biyag. Ngem nupay kasta, pinagungar ti Dios ket da kami ti makapaneknek iti daytoy. Kakabsat ko, amok ada kayo ken dagiti agtuturay yu, inaramid yu ti kasta ken Jesus gapu ti saan yu apan nakaammo. Impakpakauna idi dagiti amin na profeta, ti impakaammo ti Dios a masapul ngagsagaba ti Kristo na. Kasta tinaaramid tapno matungpal daytoy. Agbabawi kayo nga rod ket agsubli kayo iti Dios. Tapno pakawanen na dagiti basbasol yu. Ti sao ti Apo. Maasi ka kadi kada kami o Apo. Ipangagnak kadi o Dios na umawagak. Sika mang salaknib kanyak. Tinulungan nak idi nariribukak. Kaasyan nak ket ipangag mo to'y kararag. Amen yu apilien ti Apo dagiti nalinteg amay paay ken kuana. Idaton yu dagiti rumbeng adaton iti Apo ket agtalek kayo ken kuana. Adu ti agkuna, umawat kami kuma iti bendisyon. Maasi ka kadi kada kami o Apo. O Apo ti rag-o nga inted mo kaniyak. Dakdakkel nga dayo ngem ti rag-o dagiti addaan pagay ken arak. Apaman nga giddaak, makaturugak asitatal na. Tasi kalaeng o Apo, timangted itinatalged nga inana. Ti maibasa na adaw ti umuna surat ni San Juan. Anak ko, isurat ko daytoy kada kayo tapno di kay agbasol. Ngem no adda makabasol, adda mangibabait kada tayo iti Ama, iso ni Hesukristo analinteg. Ni Kristo met laeng ti pakapakawanan dagiti basol tayo. Ket saan laeng adagiti basol tayo. No di pay ket dagiti basol ti amin na tao. No tungpalen nyo dagiti bilin ti Diyos, awan dua-dua nga am-ammo tayo. No dag ko na nga am-ammo na ti Diyos, ngem di na met tungpalen dagiti bilin na, ulbod ti kasta a tao. Ket saan nga agtaeng ti kinapudno ken kuana. Ngem ti mangtungpal iti sao ti Diyos, ipakita na anay ti ayat na iti Diyos. Ti pakapnek nga agbibiyag tayo iti Diyos iso daytoy. Ti agkuna nga agtalinaed iti Diyos, masapul nga agbiag akas ti panagbiag ni Hesukristo. Ti sao ti Apo. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sawa maka itetiag nanayo na biag. Ti Apo adda kumangada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria tinipai kan ka o Apo.
Impadpadamag dagiti dua nga adalan tinaaramid idi addada iti dalan. Ken ti pannakailasin da iti Apo idi pinispisi na ti tinapay. Madama nga ipadpadamag da dagitoy idi killaat nga nagparang ni Jesus a mismo kadakwada. Talna kumati adda kada kayo kinunana kadakwada. Napalalo ti buteng ken kigtot da ket impagarup da nga alalya ti kitain da. Iti kasta kinuna ni Jesus kadakwada, apay amariribok kayo, apay nga agduadwa kayo. Kitain nyo dagiti ima ken saksakak, siyak amismo, sagidandak ket mapaniknikan nyo. Awan lasag ken tulang ti alalya, ngem adda kanyak, kas makita yo. Idi sasawen na daytoy impakita na kadakwada, dagiti ima ken sakana. Ngem ididida pay lan mamati gapo tinapalalo aragsak da ken mas daaw da pay laeng sinaludsod ni Jesus kadakwada awan lat makandita inikanda iti sangageret at inono nga ikan inawat na sa nakinnan iti imatang da kalpasan na kinunana kadakwada daytoy ti imbagbagak kada kayo idi adda akpay laeng iti arpadyo. Masapol amatong palamin ana isurat maipapan kanyak iti linteg ni Moises iti sursurat dagiti propeta ken dagiti salmo. Linukatan na ti isip datap no maawatan da dagiti sursurat daytoy ti naisurat kinunana. Masapol nga agsagaba ti Kristo ket agungar iti maikatlo nga aldaw ket itinagan na maikasabanto kadagiti amin at tattao manipod Jerusalem, ti mensahe nga agbabawi da kadagiti basbasol da, ket pakawanento ida ti Diyos. Da kayo ti makasaksi kadagitoy. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Nagmayat daytoy kunana ni Apo Jesus idi agipadpadamag dagiti adalan daytoy kadagiti dua nga adalan dagitay mapanji Imaus no malagipyo niya like the disciples on the road to Emmaus kunana dayjay kantana kay kabayatan ti pannagnada na pan ni Apo Jesus kakunana anya ti pagtungtungtungan nyo tadagitoy nga disipulo gaputan na tayo ni Apo Jesus naabak mapandan iya ayan ti awaway ti Imaus idi originally kas di awaway awan unay mabalbalay kamapanda aglemengen tanaabak na upay yari nada kakabayatan di pannagnada napan ni Apo Jesus kinasarsarita na ida maipapan kadagiti sasao kakunana nya pakari nya pagtungtungtungan nyo kunana kay apay si kapay lati bisita ti Jerusalem nga makaammo ni Jesus nga kung kunada nga Mesyas natay, inlansada, pinarparigat da. Nakisasao kadakwada, aging gana nga nakadanon da di papananda nga balay. Impadlaw ni Apo Jesus nga adayupay ti papanan na, makidaguskan, umyangkan, kunada. Edipisyon na di tinapay, nalukatan di pa nagkita da iso ti Apo, kunada, nagkinidag da iso, kunana. Nagsubli da adagos, kunada isumul lang nga dumardarang de jayri nada. Idi nagsublidan iso dayto iti tuloy nan. Ipadpadamag da kadagiti adalan. Nakita mi ti Apo hamman kunamay. Idi katungtungtong mi bumarbara ti ri nami. Idi pinisyon na ti tinapay nakita mi ngam nagpukaw. Habang nga ipadpadamag da nagparang man ni Apo Jesus. Iso dayto yan dayto Ebanghelyo tata. Kakunana tal na kumati adda kada kayo. Anya ti pakariribukan nyo, apay ang mariribok kayo, kunanan. Kaya madamadan nga ipadpadamag. Kapay ang mariribok kayo. Apay may consider tayo ti lubong ang mariribok. Ada kayo kuma, tata. Naumay ni Apo Jesus. Anya mo ti pakariribukan nyo, tata, gunda, tatan Nya mo ti pakariribok, anya ti mangriribok jay panunot yo. Ada imay nga mamadre. Nagitay puro clears ijay kabugaw, ka-contemplative dagiti handa unay rumrumwar. Gaputan mapanak ijay mangted misa recollection kadagiti daduma grupo.
Pasyalan ka namin, Father. Kung na magkadakwada, nanipod na yasay nak di Sibilya ibagbagayon na tinawon di kay mulak mayalis akon kunak imay da nga talaga mo timan kay kalpasan nga nagmermerienda kami umay kay Jesuyo no kayat kay pasyar ka dagitay chapels ditoy dagitay si simbahan dito Santa Cruz kaya anak nya naganan tanang pintas kunada kaya apay umay kay to no 19 ta dedication mo di simbahan di Jesuyo ay haan Father intay kita unen tahan yon to makitan nga pang kami kaya may isang madre di mother ay medyo leader damat nakilugang kanyak dahil jay daduma nakilugan dahil sa bali alugan kunaktap no nadardaras paspasan tayo pinaspaspasan mi basit dahil madre kadwada talyaw no saan na sila nasaan na sila andyan lang sila sister hindi ko andan makita di jay lugan da umalikusagan Allah talaga nga mariribukan di panunang ron nata adda tipang adda wag kang mag-alala iilan lang ang madre nakabalik dito nagpunta dito nahulog sila lahat ko addan tidanag na kaya kung paano kung nahulog sila di maganda para mag-isa ka na lang ikaw naman Father wag kang ganyan ko na mga loklok wag papako agiri na madanagan nga talaga di ko pinatawagan na tawag or signal tunod dumata ay dinangag da DJ tawag na uta ay asyak ti mawag actually narinig mo na yung tawag buhay pa sila tara na doblyon naman madanagan launay ko kung nakaanyalaki nga dahanag mo kunak kino-driver mo tanang drive kadakwada apay nga madanagang ka baka problema umpay no apay deta motor nakaparking dita apay nga kasya de bulong nga nagango baka problema umpay ami natay kanton luklukwak nga paragsaket ay piman inin-inayad dagayan di sa bali alugan taga putanda rumrumor madagiti mamadre naulaw jidwa pagkatangam ti bunamin idda suyo awan ati bunamin di gayam kumadanagan iso dayjay kasi nagkarod yan nagnaun, kanya-kanyang pagdandanagan, kanya-kanyang pakariribukan, tata. Nya kasyak kuman, nya ti pakadanagak, ang pakariribukak. Regalok tumatang po tadanda ni akmo ag birthday, tinto birthday ka April 20, dayan niya. Gainak ag pa check up, executive check up, tatatakla padasan. Kati pakadanagak, kung ang tukat na doktor ka ne, ag-cancer ka mo tan, agbilang ka na po, no, kung nanakan niya, konsos, delikada ho, niya, dijay, sanga pulo atawan, sanga pulo abulan, kung nanan to kayo, 10, 9, matay, 8, 10 seconds lagayam tabiyag ko. Hanak mo madanagan nga, siyempre, dyan mo, ano niya mo, nagyanti, dahil takajak mo managpa-check up, jak mo nga, sumutikas la pa kariribukak, nga amoy ti adda nga pakariribukak nagresearch no sa dinoti kalakaan baka kurang tuke di kwartak so awan to padi yaw makamo ka dakto di nga para in-now kada para bagbag kat ti nagoperaan dan tuke nga puspusag ije kada pa nakeson nya pa ngam anya dagiti pakaririribukan anya dagiti pagdandanagan asok na at the moment anya mo dagiti mangriribuk kada tayo kadagiti adalan aken natural kanya da agdanag da apaya adda hudyo mabuteng da hudyo tiliwon da ida papatayon da naabak da tiri nada ngam na pan ni Apo Jesus iso nga nagbuteng da alalya datoy ko nada ta nakita da mo nga natay sa rumwar anya di pakadanagan da kada tayo mat madimot ti sobrang nga danag no dadduma tayo sobrang adanag, hanggang ag-ak. Iso ti mang control king ka, madi mo ti sobra adanag. Adapay kabalay mi kunam, nagaramid ti bugoong nga munamon. Tapno, diya ka mo pa'y no, apay, anya ti maaramid no, tan-awan da ti bugoong, anyagan ano gamin? My girls, ti dandanag na napan na inkiwar nga isuna, ay, mapanak mo't iyayan ti lababo apay kay pay dati bugoong nga nakalukat ay nalipatan da siguro Apo kagura na nga tan-awan ti tao ay kapusa ngilaw madagaya ng tan-aw ka nga gidandanag na nga matan-awan ti tao nalipatan na mga kinaluban diyan mo dual daw san hamot at tay lamal danag madimot ti sobra danag
Madi mo ti sobra adanag, tano di sobra adanag mo, hangka nga padasam ti ag-business nga agdandanag ka. Masapul mga irisgom. Padasam ti ag-drive nga agdandanag ka, hangka makasursuro talaga, ano, abakan nakadanag. Padasam ti agpabasa nga agdandanag ka. Padasam ti ag-exam. Nga sobra di danag mo, hanga nakarkaro nga maditi epekto na. Gadi di danag kay nariribok, anya ti pakariribokan tayo. Hindi kayo nga natataanganan, ti pakadanagan yon. Haamutin nga diti umato ti kwartayo, dagiti daduma, kas anong to nga ta dagiti apok. Dagiti daduma, apo matayak sa mutan. Tinakasulsulit nga dengdenggen nga baga dagiti nataangan ka, anyan to ti itsurak no matayak. Natay ka lagaro, din data pala itsuram mo ti pakarikotam. Ngam anya ko matirumbang nga pagdandanagan tayo kakapsat, anya ko matikadakkelan nga dandanagan tayo. Ti ko madanagan tayo tatak nagalatatay napanak ijay kawayan. Dagitay Casey ti 4th degree Casey, Knights of Columbus ti Abra, La Union, Ilocos Sur, kin Ilocos Norte, naggagada dya alad bartata. Kaya inikandam ti Gundaway, ado kami nga nagsao kadakwada, may papanti faith in action, ti tema da. Kawan nagsiaat ko nakadakwada, nagsiaat ti pamati, at daamin pamati tayo. Ngam di dya aramid no daduma, mapuy-puyson di dya pamati, madadail di aramid. Taado dagiti mga ipagarup nga, da pamati dakin ni Apo Diyos, ngam dadael, madadael, gapu di dya, madadael iji aramid, gapu taad dadagiti mang puy-puyson day tanga pamati. Isugarod nga i-clarify tayo. Di dya atin nakabutang, ti ammom may salakang ka. Ti ammom kukukuha na ka ni Apo Diyos. Urga padi ka. Urga madre ka, urga no bispo ka, urga no Casey ka, kung nakadakwada. Ti ammom ka may salakang ka, paya pa nang ipagarup mo. Do you have faith in God? Yes, anda pamati kina po Diyos. Kadi aramid mo nga rod. Tabingi, bangking, apaya, mapuy-puyson ngam, hamo madmadlaw. Anya di mang puy-puyson DJ pamati tapno aga, madi DJ aramid. Sungurti ko na kunada, anya dagiti mang poison tapno mo madi DJ aramid, iso DJ, dagta sumsumrag, even your religiosity ka agbalin nga pride. Ura jikin asidag mo simbaan ka, agbalin akinatangsit. Apaya, nasansanto ak ngam isuda. Lo. Gaputa sa asidag ka simbaan, adado ti organization nga nakikikoam ka, ipagarup mo ka, mapuy-puyson, di pamati, ipagarup mo ka, nasansanto ka, ha, magayam, pagkarkarit mo, mag-alada, dauleta. Diyay tinakabutang, diyay kumatirumbang apakariribukan tayo. Iso ko na nga, inikkan na ka niya po Diyos, ti akam mo dito lubong, yes. Agtrab-trabaho ka nga nasaya at yes. Kayat mo anya naganan, kasla kumaanya mo, dagiti kayat mo nga, kayat mo ti agaramid tinasaya at yes. Ti saludsod, diyay ar-aramid, maikanatad ka di ijay kayat ni Apo Diyos. Taha nga mabaling nga gapot ako ng mga kaya mon kaham mga maibagay di kayat ni Apo Diyos. Dahil tinakabutang isang ako natayo ka, ala nagsanto, ala nakanayon iji simbaan, ala nakakukwa, ala padi. Kayat ni Apo Diyos, araramida muno saan. La, delikado day ta. Haan nga mabaling ako ng mga dapamati mon, umanayon, kasjay ko matirambang nga pakariribukan tayo. Apo day ito araramidak, pagayatam ka di. Wano pagayatak. Poison di nga pamati. Di pamatim kasla ko ibagbagam nga won adda pamatim nga haan nga mag-ikanatan iji garaw mo ta apaya ti surusurutem di pagayatam. Nga maibagay di maikadwa. Diti aramidek Apo para kanyam kadi wano para kanya. Adda pamatim gina po Diyos, yes adda. Ngam jar aramidem para kingka, hanga para kanya na, Allah, dakdal nga ba nagdayta. Siyak ti maidaydayaw. Haan nga iso na ti maidaydayaw, nadadail kan. Di ko matirumbang nga pakadanagan tayo. Tadagita problema, dagita sakit, dagita ipapatay,
Dagiti failure tayo, di failure no daduma, mayak mo no daduma nga bumagsak tayo, apaya, ijay tayo mga agnakam, ijay tayo mga agmature. Hantay nga kabutang ti failure no daduma ka nakabukbutang launay ti bumagsakaan, Ni Apo Jesus garod, anya ti kunanan masapol ang matungpal ti kunatin na santuan asurat, anya de jay, mapapatay, failure iti imatang ti tao de jay, haan? Oh, Diyos ko nakaturog guys amutan. Failure ti imatang ti tao, ti panagkita ti tao, di ipapatay ni Apo Jesus. Ngam agungar iti maikatlo nga. Kas di manunod dumakan niya tayo, mabutang tayo iti failure. Haan, ana, isongor ti pagmatsuran tayo. Isongor nga mayat no, agsakit ka. Kalpasan nga naamong ko mga executive check-up mo ka, naidandani kamatayan, Father. Apaya, duwala tawanan, inya ka, mangarak ka mo, pumupulotan ka mo. At least ang kanto mininuman. May mayat na the failure, tapos iso panagungar. Iso nga normal da kita, Anya ti pakariribukan tayo, sakit. Amo nga ibaga, ang kalatang agsakit dito, ilubong agsakit tayo, amin, Dakitan to pa at dabutika na ka. Agsakit na pa ay. Ada pa gayam, manya na ganan, hamad. Kasla ko makatukad, di may isang gayam tayo. Supervisor iti Mercury Drug. Ngamijay, Batangas area, 45 years old. Na-stroke, in-revive na tayo. Kukunak, sakbay ko kay kumungimin nga pumusay na gado mga agas yung Mercury Drug. Di kayo pala ka ali-alunon na inaldaw. Tap na daraga. At least may isa lakang kaya. Kadapay ag-agas da. Nadama gayam kong doktor ko may agpakararag. Apaya, agsakit lata. Ti sakit, norm, ay niya na ganan. Nayon ti biyag tayo. Ano ti, kabutang mo ti agsakit. Nya ka nga ron. Uri ka robot ka, aglubat na bateryam, At da ipapatay, kabutang tayo ti ipapatay. Normal, anayon ti biyag tayo day ta, Una sakit angam haan nga anya na ganan akseptaron tayo ang anayon ti biag tayo dayta. Panagbagsak normal dayta. Iso nga ti napintas ko mga pagpampanunutan tayo tatta panawon ti panagungar. Nangabak ni Apo Jesus oray bagsak ti panagkita ti tao di papatay nangem nangabak. Ti kumapanunutan tayo pakariribukan tayo. Apo daytoy kadi aramidak. Daytoy kayat ko. Iso ka, day takayat mo, iso ka, di mo ti kayat ko. Tanuhaan nga agtugma day jay, adayo. Adayo. Day ti aramid ko, maidaydayaw ka di tanagan mo. Day ko matipakariribukan tayo nga number 1. Di aramid tayo, maidaydayaw ka di tanagan na. Latatak, dandan ni siya po lang. Ang kay madanagan nga manggurgura kan yata. As dandanin, basit, aganos kayo, basit na ang pangasiyaw. Ikidum yung labasit na tayo awanak tom. Kaado na kita mariribukan, dahito iti assignment ko. Sigurado nga ijaya ko. Apo, dahito ko, papanampader, api nga si ka mariribukan ti assignment ko. Api nga si ka mariribukan ti assignment ko. Sino umay kada kami, Father? Kapag nga mariribukan kayo. Nadapamati yo. No, iso ti kayat ni Apo Diyos, surutin nyo, Diyak nga makimis biyay. Kunayo, sa bagay kunayo ako. Makimisa akong tawan ni Apo Rupaon. Unman. Naglakang ibaga. Hindi dyan ibagbaga nakakabsat. Na submission to the will of the Father, the will of God. Na di jay aramidan tayo kadi ka maidaydayaw isuna, na mariribukan ka na jay aramidan ka paraking ka. Dahil jay tinagbutang nga aramid. Jay aramidan mo ka si kati maidaydayaw, dumaktal talapayag yo. Nakabukbutang daydayan. Uray nga tano religyoso ka, uray nga tano indunar mo amin nga simbaan kada, inted mo amin nga biyag mo di tano tipinampanuno mo kasi kati maitantanok. Iso nga nakabutang di word nga mi. Siyak. Nagariyak di sa o nga siyak. Ay. One letter word, the most selfish word, kunana di siyak. Ay. I founded this church. Allah kayo. Pinatader ko. Siyak tinangpad. Allah kayo. No. Di dyan tinakabubutang.
No, DJ aramid mon ka haan nga niya po Diyos ti may daydayawan, DJ kumati pakariribukan tayon. DJ kumati pagdandanagan tayon. Apo siya kumatan. Kung nagarod ka na nyaman ti talent kadagip nga inter mo, no, hanya ta kaya mo, nohan nga para kanya mo ka. Sika makaamon apo. Huwag kakabsat. Hala nagungar ni Apo Isusan, mamati tayo dita. Nung di pamati tayo, maibagay ka di. Di pamati tayo, maisursurot ka di, di pagayatan na. Di aramid tayo, maidaydayaw ka di tinagan na. Di kumatirumbang nga pakariribukan tayo. No, agid datay kumatirabi ka, nagmalmalam. Ngayon naramid ko nga nagmalam. Naidaydayaw tinagan mo, wano 60% ka siya. Ay sus, delikado ka. Inton bigat. 100% kumaaga para king ka. Apay nga aywanak dahil nga bagi. We have to take care of our body, haan? Oh! Aywanam ta bagim, ta payatap na napinpintas si panakadaydayan niya po Diyos. Da kayo mga ngamin kaaywanan nyo taropa yo, ta makita da nga napintasak, nagsilap taropa. Si kamo ti maidaydayaw, ang mga nepo. Aywanan ta bagim, tap na may mayat kang agserbi ka dagiti tao. Amo nga iruruman. Kung nada ka selfish mo ti panangiwan ti bagi masapol mga agpakamatay ka, kudong-kudong ka takapitakan ka dati ori ka lang agkanser ti bisin mo mga agisursurong ang mga theology data, the sacred body, nasa graduan mo ti bagay aywanam tapno ad-adda nga maidaydayaw ni Apo Diyos. Kano mistake di pampanunutan tayo no para kanya kon iso nga rod nga iwasan tayo kumajisa o nga ay mi siyak. Isuna kumaa. Daw mo may nga bisita ka, makakatusap. Apaya, nagpintas ti simbaan mo apo. Simbaan na. Tapno nalaklak ang iba ka, simbaan ti taga Sibilya. Kita mo, naka-uniformida pa, dalos. Ang siyak. Isuna. Regalo na garod. Madi apo, narigat. Hala, clarify tayo. Anya pa kariribukan nyo. Saksakit. Mariribok tayo amin dita. Problema, adda amin problema tayo. Kwarta, siyak ti kakarwan nga tan. Patay, addalat ta matay, nga mabaling agbiag tayo amin agnanayon. Dahil tinakadakdakal nga pakadanagan. Nadiyar aramidan tayo. Jikayat tayo iso kadi mo ti kayat na maikadwa. Dahil aramid tayo iso na kadi maidaydayaw no sika. Be careful with the word I, me, Ilocano siyak, Tagalog ako, Chinese nuyahin nuaha, jaka mo no ganit Chinese na dayjaya. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, maaman nakabalin amin, anam marsuay ti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ane so Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan a naparswa, Diyos sa kasmatlang iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pan nakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria, iti pan nakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet na nailansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit kat si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga, mamati ak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati ak met ti iglesia may maysa, santa, katolika ken apostolika, ipaduyak-iyak ko ti may sa abunyag,
apakapakawanan dagiti basbasol. Namnama ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat inte kumararag ken nagungar a Kristo tapno denggen na kumati pamati tayo ken kuana ket ikkan na tayo iti tured nga agpaay asaksina iti tunggal panggep ko na tayo ari ti gloria denggen na kamkadi. Ari ti Gloria denggen na pangkadi. Idawdawatan tayo ti enterong nga iglesia, anay saknap ti sangalubungan, mamalbaliw ko ma ti langana, babayan ti kinaragsak, ngay paay ti pamati iti panagungar, kumararag tayo iti apo. Ari ti gloria denggen na kamkadi. Tapno mapakired ko ma ti Santo Papa, dagiti obispo ken dagiti papadi tayo, iti panagserbida iti na espirituan akasapulan tayo, kumararag tayo iti apo. Ari ti gloria denggen na kamkadi. Idawdawatan tayo dagiti marigrigat, tapno masarakan da kuma ni Kristo, kadagiti mangtartaripato kadakwada, iti naingkabsatan a panagayat, kumararag tayo iti apo. Ari ti gloria denggen na kamkadi. Madantay kuma iti natibkera pamati, ken kinapasnek nga agserbi iti pagimbagan ti padatay a tao, kumararag tayo ti apo. Ari ti gloria denggen na kamkadi. Agbiagtay kuma nga agiinayat, masursuro tayo kuma akas kadagiti imuna a Kristiyano, tagririnanod kadagiti imbag ken kasapulan tayo, kumararag tayo iti apo. Ari ti gloria denggen na kamkadi. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Ari ti gloria denggan na kamkadi. Apo mi aiso sa Kristo. Pagturayam kuma ti ayat iti sidong mi. Ket si ammo kam kuma iti kaaddam iti inaldaw a panagbiag mi. Ipakita kuma ti biag mi nga adda kakada kami. Dawatin mi dagitoy itanagan mo a makipagturay ka iti Ama ken ti Espiritu Santo iti agnanayon. Amen.
Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po akan ako makakaya natin daragit ay imam. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kadapo dagitoy daton ti agragragsak nga iglesyam inted mo kada kami ti poon ti kastaunay a panagrag-o kasta kumapay nga ited mo itdem to kada kami ti panaglakam mi kadagiti bunga ti agnanayon aragsak gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta ko mami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Nara sa kapat ay tiyan. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May kariga drum mo. Pudno unay may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunannag mi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi tani Kristo saan anamingga ang mangidaton ti bagina ang maipaay kada kami ket itasaklang mo sa lakniban na kami babaen ti di agresat a panangibabait na isakripisyo ket no pay napapatay sa anen amatay no di kat agbiagen adi agsarday anan sata agrag oti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa, ti langit ken daga, napno dayti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatwa madaydaya ti umay tinagan ti Apo Hosana iti kangatwa. Pudno na apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawaten mi ngarod ti paaymo ti espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Babayan ti krus mo kining ka panagungar inna kami salakan sika nanubot sa kanubot. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo.
Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa nga lubungan, kat parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mumet takaasim kada kami. Haramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kamto keneng gasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantan ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket walwon tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariyam matungpal kumatinakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam kaldaw itoy ti kanen mi ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan. Mamandugo ti sulisog sa lakan na kanto ti pirata. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi. Ti kinagasat anamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Kakukuan ti turay ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon na dito agsarda. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niya ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Kapya. Kordero ti Dios ang may katkaray ti basbasol ti lubong hasyan na kayo. Kordero ti Dios ang may katkaray ti basbasol ti lubong hasyan na kayo. Kordero ti Dios ang may katkaray ti basbasol ti lubong itden kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay ka kanya, nanti may sala nga sa mapaimbag tontoy kararo. Ni Cristo asalakan, pindang mamaten, asang kagimungan, sa
Daytoy akanakan, ingkang kapiat sa kalubungan. Ni Cristo Jesus, anak mo nasungkit, pinagkainan, daragin kami, Magiging ni Kristo salamat, ingkang asang kagibuan sa may buwan. Kainin, daytoy akanakan, ingkang kapiat sa kalubungan. Kumararag tayo. Apo kitaan na kamkad at taom, pinabaruna kami babaan dagiti inggakat mo nga aramidem, manipod iti agnanayon. Ipaay mo kumangarod, damaragpat mi, tinagloryaan na panagungar to, tibagimi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Magyaman tayo, Diyos. Magyaman tayo ken kagragsak tayo, iyagin ka